Чӑваш Енре культурӑна аталантарма миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Ҫакӑн пирки паян Мускавра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейре культура ҫулталӑкне тивӗҫлӗ шайра ирттерес енӗпе йӗркеленӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Культура ҫулталӑкӗ валли Чӑваш Енре миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Вӗсен пӗлтерӗшлӗ пайне культура учрежденийӗсене юсама, унти техника никӗсне ҫӗнетме, ӳнер шкулӗсене музыка инструменчӗсемпе тивӗҫтерме тӑкаклӗҫ. Историпе культура еткерлӗхне упрас енӗпе те тимлӗх уйӑрӗҫ. Шӑпах ҫак пуянлӑх туризма ҫӗнетме май парать. Ӳнерте, сӑнӳкерчӗкре халӑх йӑли-йӗркине аталантарассинче ача-пӑча тата ҫемье киноне ӳкерекен пултаруллӑ ҫамрӑк авторсене хавхалантарасси пирки те калаҫрӗҫ ларура. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика.